Huriani tuhatta na adong di bagas joroon, dohot na mandohoti secara live streaming di bagas tabe, masuk mahita di perminggota, martangyang na hohom mahita di rohat tabe. Tapuji matuhatta sian buku ende nomor 574 ayat sada dohot ayat 2. Puji ma Dewata, Mari ainaro puji Dewata, Mungase dosa-mi malungdot rohami. Puji ma Dewata, Mari ainaro puji Dewata. Olopon Tuhani, hati dakon nenggani basanai. Sayara ondongani rotusi paluai. Olopon Tuhani, hatindak kona dengan basanai. Mari hite goar di debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Debata do haporusata dohot hagogota, pangurupi situtu di hagogotan aka na mangonai tu hita. Dibaheni dang mabiar hita, nang pe balek tanoon jala lalo aka dolok, laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatudosan, amanami na di banwa gijang, di pabotohon hodo tu aka parohan ya sian purbai marhite-hite bintang, naung tubuh anakmu nasa sadai. Sondangi marohanami, asa hutanda hami haporsiaw na sitongi marhite-hite ibana, asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogot, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuata sian buku ende 10 tolu ayat sia. Alana suha-suhatkan olongi rohamama. Natamaon masidun rasa sakami roham. Dinamo somo Tuhan margogoy maudotong. Mamoloy di tanoon, nasanani natikonmu ay maudiokin sa leleng-leleng nain. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion, imasian 2 Korin 10 tolu ayat 10 sada. Onpe ale akadongan, say las marohamuna, say olo mahamu patuguon jala apuan,
sadama pikiran muna, radoti hamuma damei, asa didongani debata, parholong roha jala pardamei hamu, ima saatna, atong rap manghidugogo mahita tu debata, mangulahon patik nai, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji matuata sian buku ende 180 tolu ayat sada dohot ayat 2. Tapaunduk be marohata diado paniamata debata, tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami da di madua gijang, hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan mangarsakon dosa nami, say sahapi matubagasan rohanami hasesani dosa nami i, lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alay asa hot rohanami marhapor siaon laho magotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pelea na mangolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tu ahu, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pe hamu, buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu masian ahu, aina lambok do ahu jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ay lambok do augakku, jalaneang do dohot nahu paparsaton, hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji matuata sian buku ende 142 ayat sada.
Tabegema hata ni debata nagabe epistel di hari mingguon. Imanatar surat sian sada Korin bindu 12 ayat sada 1 ayat 10 sada tajahama mar soring-soring. Sada Korin bindu 12 ayat sada satro di ayat 10 sada. Alai dipangido rohaku alai akadongan. Naeng ma torang botoon muna taringot tuaka partondion. Di boto hamu do naung hira di togu jala di syarat do hamu tuaka gana-ganaan namamu kudus keletemu hamu. Dibaheni hupabotohon matuhamu dang tarbahen halak nama katai marhite-hite tondi ni debata mamburai Yesus jala holan marhite-hite tondi parbadiado targoar Yesus Tuhan. Ragam do parasir rohani alai sada do tondi. Ragam do ulaun di huria alai sada do Tuhan. Ragam do gogon alai sada kebataan korsa di bagasan sasudenai. Alai laho manupak do di basa-basahon jala di patarediahon tondi tuganup. Aituna sadaon beleon do marikeite tondi kata habisuhon. Alaituna sadaan kata kabinotoan marikeite tondi nasa sadai. Tuna asing museha porsyaon di bagasan tondi nasa sadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasan tondi nasa sadai. Tuna asing rogo petepawan palongangan. Tuna asing panurirakan. Tuna asing namanandaragam tondi. Tuna asing muse makatawan di akan aleban. Tuna asing pajujorhon paratani. Alai saluhut nai di patupat tondi nasa sadai. Ay asing-asing be disagihoni tuganup guru lomo ni rohana ima sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tabegema kor virtual kor gloria. Tuhan
Marende mahita sian buku ende 128 ayat sada dohot ayat 2. Taha tidakon maha porsiautai, songona hina tidakon idongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasu haturosan, natu mopalangit nohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sayai. Imana tinubuhon di si Maria, nagabe gabian si Anton di Pabadia, andoran soha. Ido tuhata na tumao na berdit di panguluman ni Siratus na matetar baja lut di mana di hau pinagsila na tuat tuan matulog di tanong na mulat mangoro di hari patuluhon na manay tusugo na uhunod tusiyamu ni debata Jehovah amanay pagwoko naso at tusali isimay ibana pa imamulat sugot tanoon manguluhumi halak na mangolo dohot. Au porsea iton di Pabadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan na badia, dohot di hasesaan dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot dari di halak na mati, dohot di hamuluan na suasu. Giting HKBP pasar Minggu, resort pasar Minggu. Minggu kedua dong Epakanis Nias, 10 Januari 2022. Topik Minggu, debata para sirohan nama nonton, Tuhan adalah kasih dan setia. Nomor sada, Padidion Nabalia khusus. Di hari Minggu saya dion tanggal 10 Januari 2022, Pak Paulo di Uriaon Padidion Nabalia khusus. Saya ada dana hal di Minggu pusat puluhi 2 ruas nomor 5 A. Nah di hari Minggu 3 Januari 2022 nunga jumolo modeling amata gom Tony Esmond segian marumur 40 tahun. Nah hina baluhon inata linis bor sehotan alamat Gerawa Bambu, RT Tolu, RW Sia, Pasar Minggu, masuk ke wilayah Wat. Tatanya koma, asal ibu, terapur, keluarga, nama si tahun ini. B.
Nah dari Rabu 12 Januari 2022 nunga di Molmoling amata situa Natal Simeang umur 40 tahun. Nah ini naluhon ni nata Rosmaida Burdamani alamat di kompleks BBD DI nomor 22 Siganjur masuk ke wilayah 12. Setengah koma ada ibu tarapul keluarga nama kita ini. Dulu ruas Nabida di hari Minggu sadarion 16 Januari 2022 nunga bida ima keluarga Togar Budiarjo Perseman Kota Julu inatai Demak Epa Rosalin Buru Cimatupang 22 daerah alamat Tugu Tanah Baru Townhouse Jalan Curug Agung Blok Besada nomor 3 BG Depok masuk ke wilayah 15. Bida itu agak BP Depok Sada Resort Depok Sada. B. Keluarga Tommy Manik Minata Mary Christina Burtaba Doho Sada Dadana alamat di Jalan Haji Sinen C1 Ragunan Pasar Minggu Jakarta Selatan masuk ke wilayah 10 Sada. Bida itu agak BP Depok 2 Resort Depok 2. Obat ruas Nabaru nungan jalo gabe ruas Uriawan di hari Minggu sadarion 16 Januari 2022 keluarga Salman Victor Pangaribuan inatai Gunti Woro Palubi Boru Tahayan Nasida Bidesian HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat alamat Tower Cendana Apartemen Kalibata City unit 10 itu Sidi Kalibata Pasar Minggu masuk ke wilayah Asia. Nomor registrasi jemaat 0 Sia Waru. 5. Stand PT Kalbi di Jolo Pintu. Stand PT Kalbi di Jolo Pintu Gereja. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Januari 2022 Duksidung per minggu Almanobot Dohot Arian di Batu Pado Stand CLPC Kalbi Pangararion produk nutrisi Dohot susu Usudi naradi laoma mere Dohot Manuhor nunga di Paradi. Nomor ruas nama ulang tahun kelahiran Dohot ulang tahun pernikahan sudah pada lalu dihujat HKBP Pasar Minggu. Pak Haton selamat ulang tahun kelahiran Dohot ulang tahun pernikahan mah di Hamusdi ruas di Budiata. Goar luas nama ulang tahun di Bagasa Saminggon mulai tanggal 10 Januari 2022 saat tanggal 22 Januari 2022 Bui Masa Daha di Warsa Jemaat Nadong di kita. Hatta ini baca nama ulang tahun imam. Tuhan itu adil dalam segala jalannya dan penuh kasih setia dalam segala perbuatannya. Di Mazmur 140 itu ayat 1 itu. Titing na sojina dohot parepengon di hujata. Bui matadaha di titing nau di parade hujata. Toni ma titing di ita di Saminggu. Tapuji matu atas yang buku nomor 22 ayat sara dohot udutna puhut papungu pelea. Nariso,
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata hatani debata naga betur pok jamita di minggu paduahon dung Epifanias. Tersurat di Psalmen 30 ayat 6 sahat rodi ayat 10 sada. Hujah hita payhutihut hamuma di bagasan rohat. Tolhas rodi langit do aka asini roham ali Jehovah. Tolhas rodi aka opudo hasit tonganmu. Sobokon aka dolok ni debatado hati goranmu. Doson aek nasumardo aka pangukummu. Di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale Jehovah. Tungna arga situtudo asini roham ale debata. Jadi marhaporusan di perlinggoman ni habong mudo aka anak ni jolma. Di hamahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di painupon hodo tunasida sian batangaik ni aka hahisaon mi, eden mi. Ai di labung mido mual hangoluan.
di bagasan hatiuron mi huidahami hatiuron. Sai panene ma asini roham tuakana tumadaho, jala hati koranmu tuaka na ujur marroha, songonima sahat ni turpukta. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, memang nunga masuk behita di minggu paopaton di tahun nai baru tahun 2022 nunga pola 10 aribe tabolus di tahun 2022 alani memang macai patut dohita madok mauliate bersyukur kepada Tuhan. Molo tabilang-bilangi pardalanan ningoluta manipat satau bolon di tahun 2020 sada naung salpui. Marsika sori dota bolus. Marsika sori donata adopi di pardalanan ningoluta di tahun nasalpui. Molo tabuat nuaeng tiki satokin, mamilangi merenungkan songo dia mahita mamolus ari-ari ni parngoluota di tahun nasalpui. Totu sahali memang gabe tubuh do panidangio dihita, amang tahe burjuni Tuhani tuau. Amang tahe burjuni Tuhani tu keluargaku. Burjuni Tuhani tu tonga-tongani huriaon. Totu sahali sudedu hita naeng madok maka tidakon di bagasan rohata. Memang tidak ada yang bisa menandingi kasih Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Tidak ada yang bisa melebihi kasih setia Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Ditopa do hita macai uli macai denggan, hita jolma dohot nasana adong di tonga-tongani portibion. Di pauli-uli do pardalanan ningoluta. Di parmudu do pardalanan ningoluta, sia tiki tu tiki, sia nari tuari, sia tao tu taon. Di lehon do gogo dihita, di lehon do dihita, habisuhon, hamaloon, habistaran, hahipason. Di lehon do dihita kemampuan mengadopi ragam nina masa di tonga-tonga ningolu taon, ganup ari, ganup tiki. Aina mau taot dosi bolis makaliangi hita. Kapan saja bisa kita terjatuh. Kapan saja kita bisa melakukan kejahatan. Molo lebah hita ketika kita lengah. Maka itu adalah kesempatan bagi iblis menggugai hapor seota, meragukan Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Kalau kita mau jujur Bapak Ibu Saudara yang terkasih, ada masa-masa seperti itu kita hadapi di dalam perjalanan kehidupan kita dari waktu ke waktu. Ada masa kita masih bertanya, mengapa sesuatu itu terjadi dalam kehidupan kita? Tapi ada masa kita sungguh-sungguh memahami, mengerti setiap peristiwa yang terjadi dalam kehidupan kita ini. Dungi gabe tubuh mapani dangion sinak haningani. Tuhan itu baik. Tuhan itu luar biasa. Tuhan itu sungguh-sungguh baik kepada kita. Ketika kita terjatuh,
Tuhan tidak membiarkan kita terjerembab, tapi Dia mengulurkan tangannya yang penuh dengan kuasa itu menopang kita, membuat kita bangkit dari keterpurukan, dari rasa sakit yang amat, dari penderitaan yang luar biasa, dari gelapnya dunia ini yang seolah-olah tidak ada jalan keluar, tapi ada Tuhan yang memberikan itu semua kepada kita. Alanido ubena marhite par pesalmenon sian pardalanan ningoluni Raja David, Raja Daud. Kita mau belajar kembali. Ditogihon turpukom mahita muse, mangatusi memang manok tong doa sini rohani debata di tonga-tonga ningoluni akana porseai. Kasih setia Tuhan itu kekal, tidak pernah berubah di dalam perjalanan kehidupan kita. Dia selalu mencurahkan itu. Di leho debatado asini rohanai dihita ganu pari ganu tiki manang songo dia pepardalanan ningolutaon. Tetapi sekarang bagaimana kita memahami bahwa memang manok tong doa sini rohani debata dingolutaon. Apa iya ketika kita menderita ada belas kasihan Tuhan di sana? Apa iya ketika kita sakit, menderita? Apa ketika kita bergumul ada kasih setia Tuhan di sana? Lalu mengapa saya harus sakit bertahun-tahun? Lalu mengapa saya pergumulan saya ini tidak terjawab? Lalu mengapa? Umat dong. Orang yang tidak memiliki kedekatan yang intim bersama dengan Tuhan, memang dia akan selalu mempertanyakan itu. Golep, dang patar, dia tidak bisa melihat kasih setia Tuhan itu nyata dalam kehidupannya, bagaimanapun kondisi kehidupannya. Bukan hanya ketika kita menerima berkat berkelimpahan baru kita melihat wujud dari kasih setia Tuhan itu. Kasih setia Tuhan tidak hanya diukur dengan banyaknya berkat yang kita terima, banyaknya harta kekayaan kita, suksesnya kita, bagaimana tingginya pendidikan kita, bagaimana jabatan kita, bagaimana posisi kita. Kasih setia Tuhan tidak bisa diukur dengan itu saja Bapak Ibu Saudara sekalian. Kan cukup pola nih. Pola neng patar dohita marnida, asini rohani debatana manok tong di pardalanan di ngulut tahun. Ketika kita memahami segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kita ini. Ditiki marsak kita, ditiki marlas niroha kita, ditiki mekel kita, ditiki tangis kita, ditiki gok pasu-pasu, ditiki merasa kita tidak mendapatkan apa-apa di dalam kehidupan kita ini. Tapi kita mengerti, kita memahami Tuhan itu tidak pernah jauh dari kita. Tapi Tuhan itu hanya sejauh doa. Takea madau Tuhan isiak kita. Takea holip asini rohani Tuhan isiak kita. Allah tidak pernah mengurangi kasih-Nya kepada kita. Tetapi Dia selalu mengalirkan itu, memberikan itu kepada kita semuanya. Itu bena didok, asini rohani debata tidak bisa diukur oleh apapun. Dia mengalahkan tingginya langit, Dia mengalahkan luasnya samudra, Dia mengalahkan dalamnya lautan. Tak terukur dan tak terselami oleh pikiran manusia kita. Setinggi-tingginya langit, lebih tinggi kasih Tuhanku. Seluas-luasnya samudra, lebih luas lagi kasih Tuhanku. Sedalam-dalamnya lautan, lebih dalam lagi kasih-Nya Tuhanku. Jadi dakolana songoni dia dehoboti ngoni marhiti akada dana sikola minggui. Taku bodoh ya doi begi kamu teh akayana kotei maret di jabu. Setinggi-tingginya langit, nah kan?
lebih tinggi kasih Yesusku, sedalam-dalam lautan, lebih dalam kasih Yesusku. Jadi dak kula songoni, tapi itu berangkat dari pengalaman hidup kita. Berangkat dari apa yang kita alami bersama dengan Tuhan. Berangkat dari apa yang diperbuat oleh Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Makanya lagu itu digubah. Kesaksian itu digubah marhite kapardeon. Jalamolo taparohaon buku detai hamu amanami inanami. Di situ juga banyak kesaksian. Menyaksikan bagaimana Tuhan itu memang sungguh-sungguh mengasihi kita di pardalanan ningulut tahun. Nah soha-soha tak kita do asini rohani debata di tonga-tonga ningulut tahun mengalahkan apapun. Lalu sekarang bagaimana kita akahalak naniasian ni debata molota hati dakon nakaning bahwa memang asini rohani debata manok tong do di pardalanan ningulut taon hamu amanami inanami totu zahali molota hilalado. Allah itu adalah Allah yang penuh dengan kasih setia, Allah yang berbelas kasih kepada kita, Allah nama kaholongi kita di pardalanan ningulut taon. Pertanyaannya sekarang bagaimana kita meresponi itu? Aduh, naing tapatu panuaing, wujuda rajumi memang naniasian ni debatado hita, nahina holongan ni debatado hita. Bagaimana kita merespon itu di dalam kehidupan kita ini? Molotado nakaning tak terukur, tak terselami. Kekal abadi selama-lamanya dari dahulu sampai sekarang kasih setia Tuhan itu tidak berubah. Dang mose debata diholong ni rohana, diasi ni rohana maradopon hita. Bagaimana dia mengasihi umatnya Israel ketika itu, maka demikianlah Tuhan itu juga mengasihi kita sampai sekarang ini. Tuhan itu tidak pernah berubah. Yang berubah itu siapa? Kita jolma dona jod. Mose dia kepada datu debata, tapi Allah itu selalu setia kepada perjanjiannya kepada kita. Kalau dia mengatakan hudongani peho sahat rodi ajal ni portibion, aku akan menyertai engkau, maka dia tidak mengingkari itu. Dia menyertai kita sampai sekarang ini. Ketika kita mengawali tahun 2021 kemarin, Tuhan berjanji, aku akan ada di depanmu Nina. Maka dia akan terus berjalan bersama dengan kita. Dia akan menjadi pemimpin perjalanan kehidupan kita di tahun 2022 ini. Alanido jangan takut, jangan khawatir, jangan cemas. Tetapi melangkahlah dengan pasti bersama dengan Tuhan. Karena apa? Manoktong doa sini rohani debata. Dia akan tetap setia bersama dengan kita. Alani dohamu amanami inanami mangulu mahita di bagasan asini rohani debata. Ngatarajumi naniasian ni debata hita. Karena itu respon kita yang pertama adalah bagaimana kita hidup di dalam kasih setia Tuhan itu. Mangulu di bagasan asini rohani debata. Yang pertama sekali mungkin tarajumi halak pardosa dohita alai marhite asini rohani debata di sesa do dosata di pauli di padenggat do parsaurata muserap do debata marhite anakna Tuhan Yesus Kristus nang rotu portibio dungi mate mulak mangolu muse di hari patoluhoni dungi dia naik ke surga dengan tugas yang baru menyediakan tempat bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Lalu bagaimana kita patuduhon memang halak nama ngolu dohita di asini rohani debata. Haholongi madongamu jol. Bagaimana kita hidup juga mengasihi sesama kita di tengah-tengah kehidupan kita ini. Behado hita tongga behalak nama rasi roha tunahumaliang hita.
Artinya jangan menjadi orang yang curang, jangan menjadi orang yang tamak. Maunya Tuhan itu mengasihi kita, maunya Tuhan itu setia kepada kita. Tetapi kita tidak mau berbagi kasih itu kepada orang lain. Alai dangolo hita gabe parasi roha tuna humaliang hita. Padahal Tuhan katakan, gabe parasi roha mahamu songon amamuna parasi rohai. Dalam Lukas 6 ayat 36. Tuhan jelas memerintahkan itu kepada kita. Gabe parasi roha mahamu songon amamunai. Seperti Allah kita itu, demikianlah kita juga hidup di dalam kehidupan kita ini. Meneladani Allah kita itu di dalam kehidupan kita ini. Borhat mahita mangulu di bagasan asini rohani debata. Bagaimana kita tidak menutup mata kepada sekeliling kita. Bagaimana kita tidak menjadi orang-orang yang egois kepada sekeliling kita. Bagaimana kita memiliki sikap empati kepada orang-orang di sekeliling kita. Tidak hanya simpati, tetapi harus sudah kepada empati. Bertindak, berbuat, melakukan sesuatu bagi orang-orang di sekitar kita. Lalu bagaimana kita juga halak nama ngolu di bagasan asini rohani debata bisa saling mengampuni, bisa saling memaafkan satu dengan yang lain, karena kita juga sudah menerima pengampunan itu daripada Tuhan. Marhite asini rohana. Holan ala asini rohani debatado hita malua. Sia dosa doot hamatean nama noktongi. Holan ala asini rohado hita mangolu satu partikian noaengon. Holan ala asini roha semua itu. Holan ala asini rohani debatadoi. Ala nido ubena bagaimana kita martoruk ni roha. Memiliki kerendahan hati di dalam kehidupan kita ini untuk boleh saling mengampuni satu dengan yang lain sebagaimana Tuhan tunjukkan di dalam kehidupan kita ini. Napa dua hona manginang. Dari firman Tuhan hari ini sian hatani debata nahina tidak koni parpesal menon tuhita taingot macaya regado hita di Jahoba. Macaya argado hita di Jahoba. Alani molo argado hita di jolo ni Jahoba naung mangasihi ngolutta ta argahon mahina argani asini rohani debata naung sahat di hitaon hamu amanami inanami. Aku ini istimewa bagi Tuhan. Iko suadoi di bagasar rohata. Aku ini istimewa bagi Tuhan. Alani doa istimewa doa dia do pani debata, maka aku harus majamoton hadiriyoku. Asa unang rumar, unang sega, hapor seauku, partodioku, maradopon Tuhani. Majamoton hapor seautai hamu amanami inanami. Alahina argani pamiliton di debata di tonga-tonga ningulut tahun. Sasitong na isi mahitao dia do pani debata sehingga dia mengasihi kita luar biasa. Isi mahitao dia do pani debata molo ta bilang-bilangi noaing haca hato tai hado sau tai. Dia do pani debata. Alai ala asini rohanai kita menjadi berharga bagi Tuhan. Kita menjadi istimewa bagi Tuhan. Ido bena beado hita nuaing pauliulihon parsaurat tarap doho debata asa unang magoi nakaning kalau kita menjadi orang yang istimewa dipilih oleh Tuhan itu. Pauliulihon parsauratai. Padenggaton hubungan kita bersama dengan Tuhan merhite parsaurata rap dohot nahumaliang hita. Rap dohot akana pinauli-uli ni debata di tonga-tonga ni portibion. Eda dah hola kita natinopa ni debata. Meragam natinopa ni debata di tonga-tonga ni parenguluton. Ale taingot ma. Arganai hita. Dilehon hosa.
hanguluani tuhita hamu amanami inanami. Allah memberikan budi pekerti, akal pikiran melebihi ciptaan Allah yang lainnya. Tetapi rap di parmudu debatado hita, rap di sarihon debatado hita, rap di haholongi debatado hita di pardalanan ningulu taon. Langsongoni mahita makaholongi mangargahon akan atinopani debata di tonga-tongani parnguluot taon. Mardalam mahita hamu amanami inanami di tahun 2022 on. Di bagasan pos nirohata toktong dohita didongani debata. Toktong dohita diasi debata ganupari ganuptiki. Pos nirohaido pinangido ni debata siya kita nuaeng. Alana molo pos rohata sai pos rohata tu debata marsigatung tu ibana mahita. Kita akan berlindung dalam naungan sayap Tuhan karena kita percaya perlindungan yang abadi dan kekal itu hanya beroleh daripada Tuhan. Margogo mahita hamu amanami inanami di bagasan todini debata. Amin martangnya kita. Hupuji hami maho Tuhan debata naung patari parhon asini roham di hami. Marhite hatam di parmingguon nami ditikion lampatar matutuhu rajumi hami debata para si roha doho jalamanok tong doa sini roham di tonga-tonga ni parngoluon namion tung soheado di tadi koko hami tung soheado di halupahon ho hami ale Tuhan debata alani asima roham sai toktong matodim todi porbadiai na mangarahut hami di bagasan asini roham asalam hutada hami ho ale Tuhan debata di pardalanan ningulu namion madok mauliate mahami tutu boy hami mamulus tau 2020 sadanaung salpui sahat hami tu tahun 2022 on. Tahun asini rohana pina sahatmu di hami. Tutu ale Tuhan. Dangala gogo nami. Hamaloon hapistaran. Hamoraon nami. Ubain na boy hami bongo tu tahun nai baruon. Nunga pola 10 ari hubulus sami. Alai saluhut nai holan ala asini roham. Na nilehon mutu hami saluhutna alani marsigatung tuho mahami Tuhan mamulus ari-ari ni parngoluon nami di tahun nai paruon sahat di homa daging nang tod di nami saluhutna sudia karuas ni huriam aka parhalado ni huriam haka BP pasar mingguon apos maroha nami manoktong doa sini roham di hami saluhutna. Hupagom gopok kami masuk di ruas ni huriam ale Tuhan debata. Tutangamuna sun badiai. Ramoti pasu-pasu parmuduhon masuk di pardalanan ni ruas ni huriam. Asa toktong nasida. Marolopolop di bagasan ho. Mamulus ari ni parngoluon nasida. Sai tabai madina sida pos ni roha, siak kodo japalan nalomaki, siak kodo pasu-pasui, hodo mual ni hangoluani, hodo mual ni pasu-pasui, asatu ho masude ruas ni huriam maporus, mangelek tuasi ni roham, asatoktong marlas ni roha nasida di bagasan todi parbadiai. Hutangnya kok kami nang karuas ni huriam. Na di bagasan parsahitoni sahat ditikion. O Tuhan di bata. Dangadong na tuk tarbahek kami. Songojol mamanisia kami. Na terbatas doha gugoon nami ali Tuhan di bata.
Alani tu homa hupasahat nami akaruas ni huriam na di bagasan parsahitoni tarlumobi aka naung matua le Tuhan naung leleng disonggopi aka parsahitoni asiroham Tuhan. Surdukom matanganmu nagok huasoi lahoma jama pamatang nasida mana bai gogo di nasida lahoma ngalo aka parsahitoni meluasi roham dapotan hama malum parsahitoni mana sida ditikina. Unang loas karuas ni huriam na di bagasan parsahito na di bagasan pergumulan si taonon paru kiloni ale Tuhan madele. Alay toktong ma gomgomi pamatang nang partodion na sida. Paingot manasida di bagasan totim, adong dohorap dohot nasida, mangalehon gogo di nasida de Tuhan nami, dia kasih taonon nasida marsada-sada. Pasu-pasu Tuhan, sudia ka usaha na pinatupan ni keluarga, aka dokter perawat, si panganon si inumon aka ubat, songoni nang aka istirahat nasida di rumah sakit di Jabu manang di dia penasida maringanan, o Tuhan de bata, sahat di homa nasida saluhutna. Karuas ni huriam na marlas ni roha, ala dilehoko gajang ni umur, songoni nang rumah tangga na marlas ni roha, say pahot manang padan nasida, pahot nang rumah tangga nasida, paingot nasida be lahomadok mauliyate tuho, asima roham Tuhan di bata. Nang pardalanan pakobasion di tonga-tonga ni huriam hupasahat tami matutangamu nasun badiai sisada roha mahami saluhutna kaparhalado rap dohot ruas ni huriam lahu pauliulihon huriamona le Tuhan asalam marlas ni rohaho manatap sian habang sami di pardalanan ni huriam hakabipe pasar mingguan mauli ate madiho Tuhan di bata marhite Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dehitahu tapasahat ma peliata. Las marohata di Tuhata debata. Las marohata di Tuhata debata. Los marohata di Tuhata
Puriani Tuhata masuk mahita tu padidion nabadia. Mari de mahita buku D 146 ayat sada dohot ayat 2. Jongjong ma natoras. Martangiang mahita. Ale amanami nadi banua gicang. Narodo hami tujolo maboan akadak danakon. Sai asi maroham. Jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargogoi manasida. Mangeahi hangoluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kanatoras nama boandak danak sididionon. Tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Lahoma hamu tuliat portibion. Nina madok akas siseanna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goarni debata ama dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dongan aku do hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alain naso porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu madohot hatani debatana tarsurat di Evangelium misi Markus. Adong maaka nama boan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisean naima nama boani.
Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sogo marohana di dogma. Loas hamuma akadak danaki ro tuahu. Unang orai hamuna sida. Ai di akasi songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokon tuhamu. Manangi sepe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak danaki, dia pehon matangan natu nasida, mamasu-masu nasida. Atong pinasahat ma tuakan atoras, hati dakon hamu majolo hapor seotai. Atong alusi hamu mahatana husukutonon. Dipangido hamu nuaeng didion dak danakon tu bagasan ni nahina porseaan muna alusna dipangido rohanami. Beha, naulodo hamu mamudai anak komunaon, asa diboto jaladi hutona sida hatani depata alusna naulodo hami. Naulodo hamu marsuruna sida tu gareja doho tu parguruan ni huria protestan, asa gabe ruas namanguluna sida di Tuhan Yesus Kristus, alusna naulodo hami. Atong tapasahat mana sida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Mari dihita buku ED 145 ayat sada. No
toras. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hamia kadagdana kon tuho. Jala dicakon hodo nasida gabe anak konmu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hangoluan nasaliling nililingna. Asi maroham dohot di akana toras nidak danakon. Sai pargogoi jala ajari mana sida manogu-nogu dak danakon tuho. Asarap na sida taruli di aka artani harajaonmu. Amen. Rimah hita jongjong marede hita buku ede nomor 124 ayat sada dohot 2. Tatangyakon ma peliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sandame jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Tujolo manatoras dohot dakdanak nang majalo padidion nabadia sadarion jala tujolo mahita marsi jalangan hamu amanami nanami.
juga mama ini mau lanjut kan.